الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن اتباع الهوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا لا نعبد إلا إياه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه المصطفى، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الشرفاء. أما بعد فيا عباد الله، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فقد عز من قائل، قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di rumah Allah yang mulia untuk menunaikan ibadah salat Jumat sambil memupuk iman dan takwa menuju kepada insan-insan yang muttaqin. Shalawatullah wassalamuhu ala nabiyina al-Mustafa. Semoga tercurah selalu kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya mudah-mudahan di hari kiamat kelak kita semua mendapatkan syafaat dan pertolongannya. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Pada kesempatan khutbah Jumat kali ini, saya selaku sang khatib tentunya berwasiat kepada hadirin dan kita semua, marilah kita tingkatkan iman dan takwa, serta marilah kita renungkan sebuah hadis yang masyhur disebut hadis Jibril, di mana baginda Nabi pernah didatangi secara khusus oleh malaikat Jibril dan menyampaikan pesan-pesan Allah. Ya Muhammad, wahai Rasulullah, ihyi ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesuka hatimu, tapi sungguhnya suatu saat engkau akan mati. Rasulullah adalah khairul bariyah, manusia, makhluk yang paling terbaik yang diciptakan oleh Allah. Beliau ternyata dipastikan meninggal dunia. Kalau memang sudah Nabi Rasul, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyid waladi Adam, penghulu segala Nabi dan Rasul, penghulu segala makhluk yang diciptakan oleh Allah itu meninggal, apalagi kita yang bukan Nabi, bukan Rasul Allah Subhanahu wa ta'ala, kita juga pasti akan mati, pasti meninggal dunia. Oleh karena itu hadirin ahli Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah, mari kita renungkan kembali apa orientasi hidup kita. Kita datang dari Allah, hidup di atas dunia karena kehendak Allah, dan suatu saat nanti kita akan kembali jua kepada Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Kita akan kembali kepada Allah. Lalu yang jadi pertanyaan, apa yang akan kita bawa dalam hidup ini menuju kehadirat Allah nanti? Tentunya satu,
wa tazawwadu, kata Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 197, wa tazawwadu, engkau perbanyak bekal saja, firman Allah. Fa inna khairaz zad, sungguhnya bekal yang paling terbaik yang engkau siapkan at-taqwa, adalah bertakwa kepada Allah. Jadi tiada kunci, tiada kata lain, la sabila ila salamah illa bittaqwa. Tidak ada jalan keselamatan lagi kecuali memupuk ketakwaan kepada Allah. Yang kedua hadirin, hadis Jibril, wahbub ma syi'ta fa innaka mufarikun anhu. Ya Muhammad, ini pesan Allah, cintailah apa yang ingin kau cintai, tapi ketahuilah suatu saat nanti apa yang kau cintai bakalan akan engkau tinggalkan. Cinta harta silahkan, cinta pangkat silahkan, cinta kepada keluarga silahkan, bahkan engkau mencintai dunia beserta isinya silahkan, tapi ketahuilah suatu saat engkau pasti akan berpisah darinya. Tidak ada ceritanya hadirin al-Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah, manusia atau makhluk yang dilanggengkan oleh Allah, semua akhirnya akan binasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Firman Allah dalam surah Ar-Rahman, kullu man 'alaiha fan, segala sesuatu akhirnya akan hancur, rusak, binasa. Wa yabqa, dan maha kekal, wajhu rabbika, zat Tuhan, dzul jalali wal ikram, yang memiliki keagungan dan kemuliaan. Jadi hadirin jemaah, boleh kita mencintai harta, keluarga, pangkat, jabatan, tapi hanya sebatas cinta, bukan cinta yang mendalam, tetapi lebih dari itu, kecintaan kepada Allah dan Rasulnya dan agamanya harus dan wajib mutlak di atas segala-galanya. Insya Allah harta, keluarga, pangkat akan menjadi penyelamat kita kelak di hadapan Allah. Tapi bila mana kecintaan kepada selain Allah itu lebih dominan, lebih tinggi, maka suatu saat akan jadi beban bagi kita di akhirat. Yang ketiga hadirin, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun anhu. Engkau boleh berbuat sesuka hatimu hai Muhammad, tapi sungguhnya ingatlah apa yang kau perbuat pasti akan dimintai pertanggungjawabannya. Hadirin ahli Jumat yang dimuliakan Allah, dalam hidup ini yang baik akan dibalas dengan yang baik, yang buruk juga akan dibalas dengan yang setimpal. Sudah kita saksikan bersama dalam peradilan di atas dunia ini. Ternyata orang yang berperilaku baik, santun, dan mulia dalam hidupnya, alhamdulillah mendapatkan tempat di hati hamba-hamba Allah, dan juga tidak akan pernah berurusan dengan hukum orang yang lurus, baik dan benar jalan hidupnya. Hanya yang berurusan dengan hukum, hanya akan berurusan dengan aparat penegak hukum, aparat kepolisian, adalah mereka yang memilih jalan hidup yang kurang terpuji, apalagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Yasin ayat 60 sering kita baca setiap malam Jumat dan siangnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yasin ayat 60. Pada hari itu nanti, kata Allah, nakhtimu, kami akan tutup rapat, ala afwahim, mulut mereka, mulut kita, wa tukallimuna aydihim, kemudian akan berbicara tangan mereka, wa tashhadu arjuluhum, kemudian kaki juga andil berbicara, bersaksi, bima kanu yaksibun, terhadap apa yang telah kita perbuat di atas dunia ini. Hadirin, hidup kita di dunia ini akan dinilai, dihisab semenjak usia umur akil balik 15 tahun hingga akhir hayat kita. Ada saksi ahli, ialah malaikat
Raqib dan Atid. Dalam Al-Quran disebut juga kiraman katibin, pencatat kebaikan kita malaikat Raqib, pencatat keburukan kita malaikat Atid. Tidak pernah miss, tidak pernah lupa, dan tidak pernah tertinggal sedikit pun catatan kita. Ada saksi kunci. Saksi kunci adalah seluruh anggota badan dan panca indera kita, kecuali lidah dan mulut kita, kelak di akhirat akan dikunci dan ditutup rapat sebagaimana penjelasan Allah dalam surah Yasin. Tangan bersaksi apa yang telah kita perbuat dan tulis. Kaki akan bersaksi kemana kita melangkah. Mata bersaksi apa yang kita pandang dan saksikan. Telinga bersaksi, dan semua akhirnya bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirin, hadis Jibril ini sebagai pemberi peringatan buat kita untuk menjadi insan yang muttaqin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع البصير فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وانعم وتقبل وبارك بجلالك وجمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد فيا عباد الله، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وبركة في العلوم وبركة في الأموال وبركة في الأولاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، والحمد لله رب العالمين. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا الله من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة